Rimchaksoa, changsade angni gitalgipa fresh video-na. Unigimin na·simangko ekdom nikna sikjok aro na·simangko mitelbejok indita support-na. Ian ia video-de bilongen namgnisa aro good news ine aganakainok English-ode. Unigimin ia video-de na·simangna anga maikobarang on·pilskaniko dakna gita sienga, unigiminsa anga re·baa. Aro na·simang ia on·pilskaniko ba ia giveaway-ko man·na sika ong·ode, angni video-ko skip ka·nabe, maina ade rasonggri ong·ainok skip ka·ode. Unigimin jatchi ong·genma, a·sam ong·genma, ma bon·a chibak ong·genma ia angni aganatna am·bade giveaway-de, unigimin mai dakgipako, mai dakode angni giveaway-ko man·gen, na·simang video-ko bon·e nina gualnabe, uandaken na·simangko mitela, uandaken Nokgipanaba on·pilskanangana, Nokgipani patianiko man·oba. Unigimin na·simangna on·pilskanin, aro Nokgipana on·pilskaniko ong·aia, ong·nikaia, unigiminsa na·simangna anga ala mala diskode on·atna mea, angaba disk man·gniniko na·simangnaba disk on·na sikagen. Unigimin, hai an·ching petpet damgija an·chingni da·alni topic-ona ba video-na re·bana, ian da·alni video-de, ian Saljong Ta·sin Me·chik by Pratik Marak. Ia gitode, ba ia video-de chrokaba donga, an·sengeba donga, git ringaba donga, unigimin ge·gittamsa, unigimin joljol an·ching somoiko waste ka·gija video-chi re·na. Bachianjok. Oi. Saljong Ta·sin Me·chik. Oh, video-rangan gimikan wa·jolrachisa ga·akaiajok da·ora. Gaorang namkajok ba·chikrangba. Ekdom dal·de normal, I mean, nonorang bang·ade, mo, unigimin video-rangde ga·sunaba donghonde, dal·de. Unigimin hai, ajade over exercise ong·jok, I mean, over excited ong·engjok. Unigimin an·ching joljol video-ko nina dal·de bang·ade. Jorat karasa. Ao, jorat kasa de, adi gitchakparang donggenko nisa nipakachim. Unigimin jebongchina dal·de video-de ekdom gitnaba kraenga, chrokenga, nibo. Dikirangsa chroknaba nanga, agri cinematic-rang ong·na nangjamo. Nikjek chrokengjok dal·de gitna kra kra chrokbaenga. Unigimin, hai, an·ching nichengna, petpetna skangba. Lipstick stiha, nitoaba ia. Nikjok, indake git ong·ode chrokaba dongna nangaba mo. Agri garirarako, agri normalrarako, agri tangkararako da·so ka·rim. Maina, we all knows, ine nakainok. Maina ma·sia Garo Hills-de, dakpli man·e cha·de bang·ja. Gari, jani garikoha sokonga mitamde. Unigimin dike sokanabe, gitni kri chrokbo, an·sengbo, unisa ga·sunikaba, nigiparangnaba. Maina aro town city-o donggiparang ong·ja bang·batan, maina songatamni manderangde chroka gnangkosa nina ska video-rangkoba, maina mo, ebane somaini kri, chrokgipaba dongna nanga, sokgipaba dongna nanga, music-ni kri, aro maibani kri. Unigimin ia video-de ga·suenga, unigimin hai, an·ching bon·e nichengna, petpetna skangba. Me·asa sila nikja, ku·simang donode mandeko sile nika nikaro. Indakoba, titi, ro·e donode, burai nika nika. Mitamde me·apa naia, ku·simang dikakode. Indakoba, che me·apa dong·jachim da·nang mo. Ku·simang donana gimikande me·apa ong·jaba. Nikja, mosa sila ekdom. Nibo, ku·simang donggiparangba sila silaba. Mana nong plastic-ni manderangko. Agripli namnikonga, chinggita real man-rangkoba namnikbuda. Badia biaprango kal·a, Mister Saheb Pratik, na·simangni gitko angnaba aganatpabo, nina angna ong·a, da·o Shillong ong·a angaba, ina nina ong·a. Plastic-ni mande nikjo. Kopi noma dakple me·chikrangba, yo. Me·chikrangde ekdom A·chikankon, A·chikrarangkon anga chanchi mildomdom dakara. A·chikrangni siapden diksa ong·aba mo, maina agre golklek dakgiparangni mi cha·jakon iarang chanchi mai nikjok. Indake daktoka manderang, iarangde ga·suaba. Niakna naro healthy ong·na nanga, chroknaba changna nanga, mandeba fit ong·na nanga, unode sa jara mai dakna me·angipa apsan ero mo, ning milgiparangode dakriknaba kenaba. Ie me·chikrangba nikboko milgipan chrokna changode, na ram·gipa maike chrokna changjawa. Maigen, jangini sona. Gitko niroroi donga skaide. Da·alde stop ka·na na·sikjong, mingdakba mai raken betbetna nangaimo, jatchi jatchi an·chingde pangna betbetani gita video-ni formalities-kode chu·sokatna nangaia, maina jatchi jatchi betbete mingde chroka ga·suenga ro, ga·suengaia chroka, iau nina aska nakple. Biaprangba silaia nakple. Uandake da·siangni agangiminko anga da·simangna agannok, giveaway-ko man·na gita mai dakna nanggenna. Giveaway-ko man·na gitade ia video-ko na·simang nibo, nimingna comment ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Unigimin comment-de ka·na gualnabene, share ka·eba. Unigimin comment-de ka·telbo ia video-de. Ong·jaode, haida. Na·de man·nikjanaba donga. Unigimin comment ka·bo, share ka·bo, like ka·bo, man·a ong·ode. Aro angni Facebook page-ko na·simang follow ka·na gualnabe, Mr. Tipot-ko follow ka·bo, uko na·simang 10,000 gapatjaenga, unigimin 10,000 gapatbo, unigimin gapatdimingna donchongmotbone. Unoha nang·, angko Facebook gita nang·ko, oi, amaka na·a winner ong·achim ine aganatna man·genba. Uno na·simang 10,000-ko gapatbo, gapatbo, unode na·simangna personally text ka·eming. Aro na·simang next video-sa anga amika man·a ineming video-ko tarigen. Unigimin next video-koba skip ka·nabe, next video da·o kantilong dakgipako da·on step donbo, ong·jo next video-ko na·simang nikjanaba donga. Nang da·o kantilong dakgipa step donbo, winner ong·ode, na·ba nikgenbe, i angaha man·a dia ineming, na angna phone ka·atbro, ini jaman ha mo. Unigimin ia video-ko niming, comment ka·bo, like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·juri man·teljawa, na·de hai ronga. Unigimin subscribe-de ka·na gualnabe. Nang subscribe ka·e donangbo, inosan, na·simang giveaway-ko man·gen. Unigimin da·alni video-de ga·suenga, an·ching botni nichengna. Mo, nigirang gipak man·a video ka·oba. DSL, I mean, DSLR donggipakode photo ka·na rimtimna skade askare angba. Gaorarangni bajongde, angko photo ka·atna indiskrang ka·e on·areba, tong·sako nikija mo, mandean gaorarang ia, bajuskarangba. Hoise, hoise, video-de na lage mo. Unigimin matchotata ra·enok, unigimin ia video-kode ga·sua, ga·sugipa video-rangko na·simang full nina sikja, unigimin full nibo. Ia video-ko nina sika ong·ode description-o link-ko on·atenga, bisongni original video-ko nina sikode angni bebet dagri mo. Ia bisongni original video-ko nina sika ong·ode iangbo link-chi aro ia Patrick Marakni da channel-koba, bisongni channel-koba subscribe ka·e ga·teke donbabo aro Dimsing Style kantirong dakgipako stepe donbajaode bisongni notification-koba nikjawa, angni notification-koba nikjawa. Unigimin da·si agangimin gita na·simangna ian agangiminrangko, steps-rangko follow ka·bo, unode na·simangna giveaway-ko man·gen. Ia giveaway-de haida anga cash-rangko on·atna man·jaoba anga 2 months, 3 months-rangniko na·simangna recharge ka·atgen. Recharge ka·atgen. Jekon angni video-ko nina gita mo. Bisongni video-koba nibo da·na. Jaonikoba mo. Unigimin video-ko nina gita data pack-rangko ga·sue man·giparangko anga recharge ka·atgen. Unigimin jedakode na·simangba kusi ong·naka. Unigimin da·alni video-de iasan ong·enok. Na·simang giveaway-na ka·dongode, man·na sika ong·ode, ian angni agangiminko dakbo. Aro Facebook-o follow ka·na gualnabe. Ong·jode, iangjok nongde. Iangjok. Iangjok kaileo ine agana kainok. Unigimin, an·ching next video gronggen. An·ching Shillong-o grongainok, da·ode Cherry Blossom-osa. Unigimin je jemangan Cherry Blossom-o re·angenga comment ka·atbo. Angaba grongna man·gen, nongba angko grongna man·gen, an·ching grongrikgen, face to face, banobarangde, gue chikasarangde, tepsrangde on·e cha·gen. Unigimin, anga ia video-de iano matchotainok, unigimin an·ching Shillong-osa grongainok, next video.